Vaihawmte bung 12. Jephtha leh Ephraim mite. Huan Ephraimte a kikaikhawm ua, mallam zuanin a pai ua, Jephtha kiangah, Bangziaka Amon suante dou dia hong pai phei a, na kianga hoh dia hon chial samlou na inn toh ka hon buhal khawm ding uh, a chi uhi. Jephtha in a kiang uah, Amon suante ka mite toh theihtawp suahin ka dou ua, ka hon sap laiin a khut ua kipanin lah na hon hunkhe ut kei ua, huchiin na hon hunkhe nuam kei uh chih ka theih takin, sihkhawk salou hialin ka pang a, Amon suante dou dingin ka kuan a, huchiin Toupan amaute ka khut ah a hon pia hi. Huaiziakin bangziaka hon dou dia tuni a hong kuan na hi ua, a chi hi. Huchiin Jephtha in Gilead mi tengteng a kaikhawm a, Ephraimte a dou ta hi. Gileadten Ephraimte a that uhi. Nou Gileadte, Ephraimte leh Manassehte laka galtai vakvai maimaite na hi uh, a chih ziakin. Gileadten Ephraimte main Jordan lui kainate ana la ua. Hichi ahong hi a, Ephraim mi suak taten, Ka hong galkah ding uh, a chih chiang un, Gileadten a kiang uah, Ephraim mi na hi hia? ana chi zel uh. Aman, Hilou e, a chih leh, a kiangah, Sibolet chi mah dih, ana chi ua. Aman, Sibolet, a chi zaw zel a, a lou chiang thei kei hi. Huchiin a man ua, Jordan lui kainate ah ana that zel uh. Huchiin huai tungah Ephraimte 42,000 a that uhi. Jephtha in Israelte tungah kum guk vai a hawm a, huchiin a si ta a, Gilead gamah khua khat ah a vui uhi. Ibzan, Elon leh Abdon. A nungin Bethlehem a mi Ibzan in Israelte tungah vai a hawm hi. Aman tapa 30 leh tanu 30 a nei hi. A tanute gamdang ah a sawl a, a tapate adingin gamdang apan tanu 30 a pisak hi. Aman Israelte tungah kum sagih vai a hawm hi. Ibzan a si ta a, Bethlehem ah a vui uh. A nungin Zebulun mi Elon in Israelte tungah vai a hawm a, Israelte tungah kum 10 vai a hawm hi. Zebulun mi Elon a si ta a, Zebulun gamah Aijalon ah a vui uhi. Huai nungin Pirathon mi Hillel tapa Abdon in Israelte tungah vai a hawm hi. Aman tapa 40 leh sabengtungnou 70 tunga tuang zel tupa 30 a nei hi. Aman Israelte tungah kum giat vai a hawm hi. Pirathon mi Hillel tapa Abdon a si ta a, Ephraim gam Amalek mite tang gamah Pirathon ah a vui ta uh.